Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sahra Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agi xedmeɣ-d les beignets, yeɛni ččurent daxel, llant tid umi xedmeɣ la confiture, llant tid umi xedmeɣ ccakula daxel. Cukulata, nekkni s teqbaylit neqqar-as ccakula, Allah ɣaleb, d tagi i d-nufa imezwura qqaren. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, c'est juste kan di leɛnaya-twen, win iwalan la vidéo, i wudem n Rebbi, abonnit ɣur-i, ǧǧet-iyi-d j'aime, ma ulac uɣilif, ǧǧet-iyi-d commentaire ilhan. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ, tebɛet-iyi-d, ad nexdmet ensemble les beignets-agi. Tanemmirt-nwen. Ihi, pour les ingrédients, acu neḥwaǧ, smeḥt-iyi, acu neḥwaǧ? Dagini ad xedmeɣ nnefs n lkila, mačči nnefs n lkila, arḍel, nnefs n kilu n lfarina, snat tmellalin. Dagini ad wen-d-fkeɣ ay axir s lmizan, ad xedmeɣ 70 grammes n sskeṛ, 70. 70 grammes n sskeṛ. Dagini taɣenǧawt n lexmira n temtunt, n ṭrunya akken i s-neqqar. Dagini ayefki, ɛemreɣ-d annect-agini, tura nwali acḥal ara ɣ-yawi. D'accord, akked ciṭiṭuḥ n lemleḥ ttuɣ-t, akken i wen-qqareɣ lemleḥ toujours d inigi n lmakla. Dagini, xedmeɣ akkagi tamruǧt kan akka, ad greɣ ɣer ɣur-s sskeṛ-nni akked ṭrunya-nni, ciṭ-nni n lemleḥ. Voilà, ad s-rẓeɣ timellalin-nni, ur ken-ɛnuɣ s tmerẓiwt. Yetteffeɣ-d am uyeckid. Twalam la photo amek i d-yeffeɣ. C'est juste kan dagini ad ddmeɣ taferciṭun, taferciṭatun. Voilà, ad syeɣ kan. Ayefki-agi-ni tiède. Voilà, bac kan ad rwiɣ tamellalt-nni ad texleḍ. Voilà. Ass-agi xedmeɣ-as akk ayefki-nni, nniɣ-d tura nekkini ad waliɣ ask ayefki, asmi-s ayefki-agi-ni, yeɛni smareɣ-t akk ar tikkelt ḥerceɣ. Mais normalement yi-d-iṣbeḥ swaswa. Parce que nniɣ-awen, kul lfarina amek, c'est juste kan ilaq lfarina-agi, ur ilaq ara ad tilqiq am tin n lberyuc. Tura nwali, neɣ mačči nekk ad s-d-rnuɣ ciṭ n lfarina, icqa-yaɣ. Voilà, ad tt-id-jemɛeɣ yakk akka. Voilà, yeɛni yeffeɣ-iyi-d swaswa afenǧal ihenna. Nniɣ-awen, ur ilaq ara ad tilqiqet mliḥ am lberyuc. Non, ad tt-telsaq kan akka ciṭuḥ, mais pas am tin n lberyuc, bac akken ur wen-tesɛu ara daxel aftat. Voilà, d'ailleurs, ad ɣ-tiwɛir ciṭ mi ara tt-id-nejmeɛ akka, umeɛna icqa-yaɣ. Voilà. Walit amek ad ɣ-tiwɛir ciṭuḥ, ad tt-id-jemɛeɣ. Et voilà, akka la tettwalim, xedmeɣ-tt-id, jemɛeɣ-tt-id irkelli, nniɣ-awen ur tettilqiqet ara mliḥ. Dagini, acu sɛiɣ? Sɛiɣ 60 grammes n la margarine. Ahat, je préfère ad s-txedmem akk akkagini deg ifassen-nwen, ad yefsi akk ciṭuḥ. Aha. D'ailleurs, amek ara yeṭṭerḍiq. Voilà, dagi tura. Yeɛni dagini tzemrem ad txedmem deg upitra. C'est juste kan akka tura, wagi tura ixdem. Ad t-nerk akken ciṭuḥ. Ad s-nessekcem akk. Voilà, c'est normal, win ixeddem akkagini. Walit amek ara, mais yeɛni deg upitra, tili ara yishil, mais nekkini ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur ḥemmleɣ ara ad wen-d-xedmeɣ lḥaǧa deg upitra, parce que aṭas ur nesɛi ara pitra, ur nettubliji ara bɛaḍ, mu yesɛi ara pitra, ala win yesɛan pitra ara yeččen rrezq. Non. Maɛlic, maɛlic, simal ad tt-nettarra akkagi, ad tt-nettaǧǧa ad testeɛfu ciṭuḥ, ad d-nettuɣal ɣur-s, ad tuɣal d tareḍbant. Voilà. C'est normal, hein, lfarina, d tagi d lfarina. Voilà, ad tt-ǧǧeɣ ciṭiṭuḥ kan akka ad testeɛfu, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Voilà, ad d-uɣaleɣ yid-wen ɣur-s. Ha, nniɣ-awen lfarina, sya kan ad jemɛeɣ akk akka yellan ɣef le plan de travail. Win imir ara nḍegger. Aha. Ah. Nniɣ-awen ur tt-ssilqiqet ara mliḥ, non. Ad tt-nerr ciṭṭuḥ. Ad tejmeɛ lkulli. Twalam amek? Nniɣ-awen lfarina, c'est juste ama kulci, kulci n lfarina, tekkset-as kan afettus-nwen, tettuɣalem-d ɣur-s. Ahat. Walit, ama yack-itt. Ah, d ttewḥid. Et voilà, ihi dagini ad tt-kkseɣ akka, ad tt-ǧǧeɣ ad tali, zemreɣ ad wen-iniɣ plus, yeɛni plus n nnefṣ n ssaɛa, ur wen-skiddibeɣ ara, nekk axxam-iw isemmeḍ. Voilà, akkenni alamma d 45 minutes. De toute façon, tura ad wen-d-iniɣ acḥal yeṭṭef, ɛla ḥsab kul yiwen win yesɛan axxam yeḥma, ad texdem, ad tt-yeǧǧ ad tali. Voilà, akka. Ad tt-ǧǧeɣ ad tali s leɛqel-is, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel-iw, ad tt-ǧǧeɣ. Et voilà, voilà, atan tuli-d. Atan tuli-d, tuli-d. Yeɛni ur d-tuli ara mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mi tuli-d, ça va, ad xedmeɣ ciṭ n lfarina. Voilà, xedmet-as lfarina akkagi. Si tuli-d, wali kan. Wali kan, wali kan amek i d-tefka yakk, voilà. Ad tt-serseɣ akkagini. Ad tt-iṭaliɣ irkelli, ad tt-ḍelqeɣ. Voilà, ad xedmeɣ ciṭ n lfarina bac ur tettlsaq ara. Bien sûr. Voilà, teẓram, ad s-nexdem akkagini, leɛli akkagini, 1 centimètre. D'accord? Tura, ad xedmeɣ kan akkagi, ad twalim amek ara tt-id-xedmeɣ. Ur tt-xeddmet ara d tarqaqt. Parce que mi ara yili d tarqaqt, après, ulac acu ara nečč deg-s dɣa. Et voilà, nniɣ-awen, nekkini xedmeɣ-as-id akkagini, ḥesbeɣ-as 1 centimètre. Voilà, win yebɣan ad tt-issirqeq, yeɛni tura winna d ccɣel-is, dagini ad d-ṭṭfeɣ lkas, neɣ ma tesɛam winna n les sablés, nekk je préfère ad yi-d-yawiɣ kan s wagi. Hata, ccɣel-iyi-tt tigini, swaswa kan. Bɣiɣ-tent kan annect n wagi. Isers-iyi Rebbi ɣef ufenǧal-agi, ḥemmleɣ-t, Allah aɛlem. Wellah ar sɛiɣ widak n winna n wuzzal, acu xeddmeɣ, les donuts-nni, sɛiɣ. Umana, d wagi i yi-d-ihwan. Wellah. Acu ara txedmeḍ? Nisa wer tɛecqeḍ ula deg ublaḍ, ma tɛecqeḍ ad tesbabbaḍ. Ula d tissit n waman mu swiɣ ara deg wagi. Nɛawed kan ar wagi, wagi yettawin aṭas ad ṛewwuɣ. Voilà. Nettqeṣṣir kan a leḥbab. Leḥbab-inu. Voilà. Dagi ṭṭfeɣ-d aplaṭu, xedmeɣ-as abeḥnuq-agi-ni, rucceɣ-t akk akkagi ciṭ s lfarina bac ur yi-tettenṭaḍ ara. Voilà, ad tent-id-kkseɣ yakk tura ar dagi-ni. Je préfère. Baba. Après, non, la pâte-agi d-yeggran akka, walit-tt tura amek i yi-d-teffeɣ. Ahat am wen-nniɣ. Ad tent-id-serseɣ akk dagi, dagi tura ad tent-ǧǧeɣ ilaq ad yi-d-alint. D'accord? Aha. Walit-tt amek i d-ffɣent. Voilà, ad tent-id-kkseɣ yakk. Walit-d dagini, d leryuf-nni akk i d-kkseɣ. Ɛawdet-asen, rket-ten akka bien. Ad ten-nerk bien. Voilà. Ccɣel ad ten-nessemlil arkelli. Voilà, ad ten-neǧǧ ad ɣ-d-alin diɣ ula d wigi, ad uɣalen ad ɣ-d-alin ciṭṭuḥ. D'accord? Bac akken i tusma ad ɣ-ishilen amek ara ten-iṭali. Hata, voilà. Ad t-ǧǧeɣ ad d-ɛawden ciṭ alluy. Et voilà, dagini tura ad tent-ǧǧeɣ, ad tent-ǧǧeɣ diɣen takit akkenni waḥed 45 n dqayeq, nnefṣ n ssaɛa, nniɣ-awen ɛla ḥsab n lḥamu n uxxam, ad d-ɛawdent diɣ ad d-alint. Teẓram bac akken dqiqa ad wen-d-alint, xedmet-as akkagini la pochette en plastique, c'est mieux. Ternum-as après abeḥnuq sufella. Ccɣel tapuciṭ-agi-ni n plastique, quand même, tettarra lḥamu. Et voilà, ulint-d, ulint-d, walit-tent amek i d-ulint, i d-rnan ulint-d. Dagi tura, yeḥma zzit. Ad ǧǧeɣ qbel zzit alamma yeḥma, ad yeḥmu mliḥ. Imir ad s-sneqseɣ mliḥ. Voilà. Ad tt-id-rreɣ akkagini. C'est juste kan sexdamet zziyut-agi irkel, ayen yeɛnan akk zzit, ad wen-skiddibeɣ ara. Atan ur sexdameɣ nekkini timeqliyin tiqdimin. Voilà, akken tettwalim. Da ad tent-neǧǧ ad daɣent s wadda. Walit tagi tamezwarut amek ara d-tcufu. Walit amek ara d-tcufu, Allah ibarek. Voilà. Nniɣ-d c'est juste kan ad nesneqs i lgaz-nni bac akken ad ɣ-d-cufent akken iwata lḥal. Voilà, atenti-d zdat-nwen, ad tettwalim amek i d-ttcufunt. Allah ibarek. Voilà, mi twalam uɣent-d s wadda. Voilà, ad s-nexdem zzit. Walam amek ara d-rnunt ad kemmlent ad cufent. Walit-tt, ha, aql-i. Walit, Allah ibarek. Walit amek i d-ttkemmilent. Twalamt? Walit-tt amek i d-tuɣal. Voilà. Voilà. Ad tent-neǧǧ ad d-izwiɣent. Qqaret ara tmerɣiwt i d-terɣa tagi, des fois la caméra tettkemmil. Walit, Allah ibarek. Voilà. Walit, ma sha Allah, ma sha Allah. Ahatan, walit tagini, walit. Ahata, ahata. Ad tt-id-sxedmeɣ akka. Walit amek i tettkemmil tettcufu. Nɛawed juste sneqs kan i lgaz, ccɣel ad d-wwent bien. Ad d-wwent akk akken iwata lḥal. Voilà. Walit amek i d-tewwa. Dagini, c'est juste ad neṭṭef papier mouchoir, ad ten-nezwar. Voilà, ad tent-nettekkes akkagi. Hata. Ihi, ad kemmleɣ akk tigini nniḍen. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad tent-nexdem. Amek, ɣef acu lhant tigini? Tigini, yeɛni, ur nenni ara Rebbi ad s-txedmem sskeṛ sur place. Ala, ur s-nxeddmet ara sskeṛ sur place. Ad tent-neǧǧ ad ismiḍent ciṭṭuḥ, ad tent-nekfu yakk, imir ad tent-nesɛeddi di sskeṛ. Walit, walit. Ma nniɣ-awen tɛeddant, tɛeddant. Ihi ad kemmleɣ yid-wen akk, ad kemmleɣ tigi yakk i d-iqqimen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Et voilà, yani, wwant-d irkelli deg urḍel, isem-is n arḍel n lfarina, arḍel, issufeɣ-iyi-d 25 tḥebbuyin. Dagini, twalam amek i d-ffɣent? Ahata. Ma nniɣ-awen, ulac acu yellan daxel, ul vide tura ad ken-id-xedmeɣ. Dagini, voilà, sɛiɣ nekkini le truc-agini, ulac acu xeddmeɣ, isem-is les cornets, neɣ s tmeqsin, neɣ ayen tesɛam, ayen tesɛam. Voilà, dagi ad tent-nesɛeddi i sskeṛ, almi semmḍent, mačči almi semmḍent, almi tent-kfiɣ akk, ahat akka la tettwalim, ara tent-sɛeddiɣ di sskeṛ-agini. Voilà, ad sent-sɛeddiɣ akka wagi daxel-agi. Voilà, bac kan ad sent-xedmeɣ akkagi. Après dagini, akken i wen-yehwa, ma tebɣam ad s-txedmem cakula ar daxel. Voilà. Hata. Et voilà. Win yebɣan ad sent-yeɛmer s ccakula. Hata. Ad d-rnuɣ tayeḍ, ad tt-id-ɛemreɣ s la confiture. Twalim amek i s-xedmeɣ. Semḥet-iyi kan, taɣect-iw. Il y a un problème di... Non, ẓram dagini win yebɣan ur s-t-ixeddem ara sskeṛ. Yeɛni ur s-t-ixeddem ara. Voilà. Hata. Voilà. Dagini sɛiɣ tinna n wacu nxeddem la mayonnaise, lehrisa. Hata. Voilà. Hata. Voilà. Ad tt-id-ččareɣ. Hata. Ihi, ad tent-id-kemmleɣ yakk akkagi, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Et voilà, kemmleɣ-tent-id irkelli, walit amek i d-ffɣent. Hata, ad ddmeɣ yiwet kan. Walit, ad tt-id-xedmeɣ kan akka zdat-nwen, ad tt-twalim. Walit ar daxel. Walit ar daxel akka tbidi. Yeɛni teččur d la confiture i teččur. Walit ar iqecren-nni sufella ta. Mi ara wen-iniɣ, walit d la confiture, ččureɣ-tt d la confiture almi yi-d-uben. Hata, walit, ha. D la confiture i tt-ččureɣ daxel. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Hata. Voilà. Twalam? Rien à dire yakk fell-asen. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagini. Ssarameɣ, ncallah, d ayen i wen-iɛeǧben diɣen takit ass-agini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Aseṭṭar ajebbar fell-awen, tanemmirt-nwen.